бзиақәа! Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, уажәы ишәҳардыруеит иҳаҩсыз амчыбжь азы иалкаахаз аспорт жәабжьқәа. Ҳалагап нас. Иааигәахоит Москва имҩаԥысран иҟоу апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы. Излеилкаахаз ала, ҳара ҳбоксиор Баҭал Ҷыжьиа иқәшәаз Қырҭтәыла ахаҭарнак Леуан Шьаниа аиндаҭлара мап ацәикит. Уи мзызс иамоу, иара убас уажәшьҭа Баҭал иазыҟаҵаҩцәа идыргалаз аспортсмен дызусҭоу ҳаилыркаауеит Асида Саӷариаԥҳа. Ԥхынҷкәын 21 рзы Москва «Крылья Советов» зыхьӡу аспорт комплекс аҿы имҩаԥысраны иҟоу апрофессионалтә еиндаҭлара далахәуп аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа. Аспортсменцәа ррейтингқәа ирыбзоураны Баҭал диқәшәеит Қырҭтәыла ахаҭарнак Леуан Шьаниа. Ф-раундк ирылагӡаны апрофессионалтә ринг аҿы дара еиндаҭлараны иҟан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны, иаалырҟьаны ақырҭуа иӡбеит уи аиндаҭлара мап ацәкра. Баҭал иазыҟаҵаҩ Альберт Кардиоглы излеиҳәаз ала, ақырҭцәа аҭак аҳәашьа иақәымшәеит, аиҳабыра ишырыӡбаз ауп ҳәа ҳаарыцҳауеит. Иара Шьаниа иакәзар, аԥышәа змоу қәԥаҩуп, апрофессионалтә ринг аҿы имҩаԥигахьоу аиндаҭларақәа маҷым. Аха уи мап аник, ҳара ҳтәқәа иаарласны Баҭал дзыцеиндаҭлараны дыҟоу аспортсмен далырхит. Аиндаҭлара мышқәак шагыз, Қырҭтәылатәи аҭаҷкәымҟьаҩ именеџьер иаҳзааицҳаит аԥсуа боксиор иандаҭлара мап шацәикыз ақырҭуа. Аспортсмен иреитинг иазирҳарц азы иреиӷьу аҭаҷкәымҟьаҩцәа изалхтәуп. Қырҭтәылатәи аспортсмен аринг ахь дааиаанӡагьы даҵахеит ҳәа азуԥхьаӡар ауеит. Уажәы Камерунтәи абоксиор дизалаҳхит Баҭал Ҷыжьиа. Аспортсмен дҭаҳҵаахьеит, ақәԥарақәа рхыԥхьаӡара маҷымкәагьы имҩаԥигахьеит. Еиԥыларақәа зегьы ҳрыцклаԥшхьеит, изнеишьақәа ҳдыруеит. Баҭал уажәы игәалаҟазаара бзиоуп, аиндаҭлара дазыхиоуп. Аусмҩаԥгатә акәзар, аиҿкаара аҩаӡара ҳаракхоит. Афедерациа ахада иҳәеит, Баҭал еиџьбароу арԥыс ҳәа дшыԥхьаӡо. Ҳара зегьы ҳиқәгәыӷуеит, иахьынӡазалшо иреиҳау арингқәа рахь рцәырҵразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит еснагь. Баҭал Ҷыжьиа ԥшьиааирак игахьеит ақәԥаҩцәа дуқәа рыбжьара. Ари ахәбатәи иқәгылароуп. Иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал мызкы инарзынаԥшуа Москва зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Каракаш иахь дныҟәоит аҽазыҟаҵаразы. Баҭал 21 шықәса ихыҵуеит, икапантә категориа 76 кьыла инарзынаԥшуеит, метраки 70 сантиметри инаӡоит иоура. Даниель Негат 32 шықәса ихыҵуеит, Камерун тәыла диит, аха уажәтәи аамҭазы Москва дынхоит. Иоура метраки 75 сантиметри инаӡоит, 90 кьыла рыбжьара дықәлоит. Иара зынӡа 18 еиндаҭларак мҩаԥигахьеит, аԥышәа змоу боксиоруп. Баҭал Ҷыжьиа Камерун ахаҭарнаки апрофессионалтә ринг ахь ицәырҵуеит ԥхынҷкәын 21 асааҭ 7 рзы. Ахәылԥаз еиқәшәараны иҟоуп еицырдыруа аҭаҷкәымҟьаҩцәагьы Максим Власови Магомед Мадиеви. Ари аусмҩаԥгатә ахаҵгылара арҭеит абокстә еиндаҭларақәа еиҿызкаауа Урыстәылатәи акомпаниа «Патриот». Аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ахраҿагаразы анапылампылтә еиндаҭлара мҩаԥысит Аҟәа. Хә-командак рҟынтә еиҳа аилҟьа-еилӷәыцәра аазырԥшыз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аҭыԥҳацәа реицлабра хымш имҩаԥысуан. Анапылампылтә командақәа хәба рҟынтә ԥшьба Аԥснытәи иқәын. Аҵыхәтәантәи нхыҵ Уаԥстәылатәи «Аланочка» акәхеит. Аӡбаҩ хада зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба иажәақәа рыла, ари аспорт хкы ҷыдала аҭыԥҳацәа ааҳгозар, аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, иагу иабзоу маҷым. Ус шакәугьы, азыҟаҵаҩцәа рыгәқәа камыжькәа русура иацырҵоит. Азҳара аԥыхьа еиԥш иаҳагьы илыҟәхеит. Избан акәзар, амамзаара, аԥара, атренерцәа убасҟаҟара ргәы цаны иҟоу, џьа нхыҵ атәым ҳәынҭқарраҟа уцозар, ауаҩы дахьцо акоманда игозар, заа акрахуфо уԥшаароуп, аԥара уахь иигатәуп. Уи аамҭа, нас ашәҟәы ҟаҵатәуп, иуго ахәыҷқәа заа Россиа иҟауҵароуп. Амҩа уанықәло аҽны аӡәы, ҩыџьа ргәы мбзиара ҟалар ҟалоит. Урҭ ԥсахтәуп. Урҭ ашәҟәы ианугалар ҟалаӡом. Раԥхьатәи ахәмарраҟны еиԥылеит Гәдоуҭааи ареспубликатә спортшколи. Урҭ рымчқәа еиҟарамызт. Аспортшкол зынӡа иқәыԥшу командоуп. Аицыхәмарраҟны рацәак аԥышәа шрымам убарҭоуп. Аицлабра алагамҭаз аҿагылара бзиа аадырԥшит, аха анаҩс ампыл ацәаҳәа ирцәыхьҟьон, ма акаҭа иҭашәон. Гәдоуҭа ахаҭа-хаҭалатәи аҟазшьарбага бзиақәа рыдагьы, еиҳа аҳәоуеиқәшәара аадырԥшуан рыхәмарраҿгьы. Ари алҵшәа оумашәа ибатәым, избанзар Аҟәатәи акоманда зынӡа иқәыԥшуп, аԥхьа рхы бзианы иаадырԥшит. Ҳара ҳнапылампыласыҩцәа Гәдоуҭантәи иааит. Убри аҟынтә аԥхьа ирцәыцәгьан, аҩбатәи азбжа иаҳа ирықәҿио иалагеит, ахәмарра иашьцылеит. Рҽеидыркылан, рҟазара аадырԥшит. Иазгәаҭатәуп ҳкоманда ақәыԥшцәа рыдагьы еиҳабу аспортсменцәа шалоу. Ҳаԥхьа еиҳа иуадаҩу аицлабрақәа шьҭоуп. Арҭ аҭыԥҳацәа ҳрықәгәыӷуеит, анапылампыл шьҭызхуа дара роуп. Гәдоуҭа еснагь анапылампылтә традициа бзиақәа рыман, уажәгьы рыхәмаррала уи дырҵабыргит. Актәи азбжа хыркәшахеит, Гәдоуҭаа ԥыжәара шрымаз ԥсшьара ицоит. Аиндаҭлара хыркәшахеит Гәдоуҭа риааирала. Иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа азыҟаҵаҩ иаликааз акапитан Софиа Ҳагԥҳа лықәра маҷуп, аха ари аспорт хкы лгәы азыбылуеит. Лаԥхьаҟагьы лыԥсҭазаара адылҳәаларц лгәы иҭоуп. Наша команда Гудаута. Ари аиндаҭлараҿы Лаура Возԥҳаи Илона Гәымԥҳаи реиԥш иҟоу ҳаиҳабацәа ҳацыхәмаруеит. Убри аҟынтә ҳгәы ӷәӷәоуп, ҳалшарақәа ааҳарԥшуеит. Ҳазцыхәмаруа Аҟәатәи акомандагьы бзиоуп, аха изласныруа ала маҷк иааԥсеит, ҳаргьы ҳааԥсара ҳныԥшуеит, аха ҳаҽҳарӷәӷәоит. Анаҩс анапылампылтә дәахьы ицәырҵит Гаграаи Нхыҵ Уаԥстәылатәи ахәмарыҩцәеи. Иазгәаҭатәуп ҳара ҳнапылампыласыҩцәа ааигәа ааԥхьара шрымаз Уаԥстәылаҟа аиндаҭларахь, убри аҟынтә ари акоманда алшарақәа бзианы ирдыруан. Готовились долго, занимались, можно. Акыр аамҭа ари аицлабра ҳҽазыҟаҳҵон, ҳара ҳзал маҷ адагьы Гагратәи азал ду аҿгьы ҳԥышәа изҳарҳауан. Ааигәа ҳаҟан Владикавказ, мчыбжьык ауп иҵуа, даара иӷәӷәоуп, аха иаҳҭаххар, ҳаиааир ҳалшоит. Аиндаҭлара қәҿиарала ицон Гаграа рзы алагамҭаз, анаҩс ампыл рнапахьы иааиуамызт, ирыцәцон. Ахәмарра ҳалагаанӡа хықәкы ықәҳаргылоит, ҳазыҟаҵаҩи ҳареи атактика азгәаҳҭоит, нас ахәмарраан уи шьақәҳарӷәӷәоит. Сара хаҭала раԥхьаӡа акәны аҳәаанырцә сыхәмаруеит, Аԥсны даара исгәаԥхеит. Аԥсны ахраҿ агаразы аицлабра хзыркәшоз аҵыхәтәантәи ахәмарраҟны еиԥылеит Владикавказтәи Аланочка акомандеи Гәдоуҭааи. Араҟагьы асасцәа еиҳа ирықәҿиеит, аҩ-командак рылҵшәақәа шеизааигәазгьы Гәдоуҭаа ахәмарра рызҭымгеит. Аиааира згаз Владикавказтәи еизго акоманда шьақәгылоуп 2004-5 шықәсқәа рзы ииз аспортсменцәа қәыԥшцәа рыла. Дара Урыстәыла аԥхьахәагаразы аицлабраҟны аԥхьахә ҭыԥ ааныркылахьеит. Азыҟаҵаҩ хада Фатима Казаева лажәақәа рыла, аԥхьаҟагьы аусеицура иазыхиоуп. Хәажәкырамзазы Владикавказ имҩаԥысуа аицлабрахь уажәнатә ааԥхьара рымоуп Аԥснытәи акомандақәа. Я довольна, конечно, я довольна. Аҭыԥҳацәа ҩышықәса, хышықәса раҟара рҽазыҟарҵоит, скомандала сгәы дууп. Иҳамаз агәҭакы нарыгӡеит, аиааира ҳгеит. Владикавказ имаҷымкәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит, акоманда бзиақәа шәымоуп араҟа. Урҭгьы уа иалахәуп, ҳаргьы ааԥхьара ҳашәҭозар, хымԥада еиҭаҳаауеит. Аихшьаалақәа рыла Аԥсны ахраҿ агеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи Аланочка акоманда. Аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭа. 80 шықәса ихыҵит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Амиран Зардениа. 16 шықәса заҵәык зхыҵуаз аспортсмен қәыԥш Аҟәатәи Динамо аҟны ахәмарра далагахьан. Анаҩс Қәҭешьтәи Торпедо аҟны арымаратәи ажәылаҩ ҭыԥ ааникылеит. Уаҟоуп иара Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ахьихҵаз. 1961 шықәсазы Амиран Зардениа Б акласс иаҵанакуа Асовет Еидгыла аҟазацәа ркомандақәа рыбжьара Риҵа Аҟәа азы дықәгылоит. Анаҩс Қарҭтәи Динамо ахь диасуеит, аха иоуз аахақәа ирыхҟьаны, 26 шықәса зхыҵуаз аспортсмен апрофессионалтә шьапылампыл нижьыр акәхеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аспорт аҟны илагалазы абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан Рафаель Амԥар. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Рафаель Шлатар-иԥа Амԥар ҳааигәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ианашьоуп. Ҳазҭоу ашықәсазоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ анихҵазгьы Амԥар. Иара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аспорт аганахь амаҵзуратә ҭыԥқәа ааникылон, уажәгьы уи аганахь аус иуеит. Леон иорден занашьоу аибашьра аветеран Рафаель Шлатар-иԥа 1992-94 шықәсқәа рзы Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб Динамо азы дықәгылон. Диит март 20 рзы 1964 шықәсазы Гәдоуҭа ақалақь. 1981 шықәсазы далгоит Ростовтәи аспорт хырхарҭа змоу ашкола-интернат. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа аилатәараҟны иаԥшьнагеит Аԥсны ачемпионат ҭагалан ааԥынтәи асистемахь аиасра. 2018 шықәсазы аиагаратә сезон мҩаԥысраны иҟоуп. Иагьхацыркхоит жәабран 15 рзы ахраҿ ахада ала. Арма ихраҿы, абас ахьӡын Тула имҩаԥгаз Урыстәыла зегьтәи акарате астильқәа зегьы еидызкыло аицлабра. Аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы Аҟәа ақалақьтәи еилакы аԥшьгарала ҳара ҳкомандагьы уи аицлабра иалахәын. Реиҳараҩык ахьтәы медалқәа рыманы ихынҳәит. 23 регион рҟынтә аспортсменцәа еизнагеит ари аицлабра. Ҳара ҳкоманда ааҩык рыла ишьақәгылан, иреиҵбыз 10 шықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз. Иара изы ари раԥхьатәи идуу еиндаҭларан. Зыӡбахә ҳамоу Владислав Аргәын икатегориа 30 рҟынӡа акаратистцәа алан, аха зегьы дыриааины актәи аҭыԥ игеит ката ахк аҟны, ахԥатәи аҭыԥ кумитэ аҿы. Зынӡа ааҩык аспортсменцәа хәба-хәба раӡыни хтәи медали ааргеит, аџьазқәа хмедалк. Самиа Ӡиԥҳа, иазныкымкәа адунеи ачемпионхахьоу Сима Ҳаразиаԥҳа, Николь Агәымаа, Сослани Рози Бигәаа иргеит ката аҟны аҩбатәи аҭыԥқәа. Иара убас аҩбатәи аҭыԥ игеит Никита Литвинов. Лаша Чингели иқәгылара аимак аиҿак маҷымкәа иахылҿиаазаргьы, аӡбаҩцәа рыгхақәа еилкааны ҳкаратист афинал ахь днарышьҭит. Уаҟа иара иҟазшьа ааирԥшит, актәи аҭыԥ игеит. Ари аиндаҭлара аҽазыҟаҵара бзиоуп ҳкаратистцәа рзы, егьырҭ иреиҳау Европеи адунеи рчемпионатқәа рҟынӡа инеирц азы, Урыстәыла аицлабрақәа реиҳарак ириааира ахәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Тулатәи аиндаҭлара инспекторс иҟаз, акарате ду афедерациа ахада, Шотокан карате ахәбатәи адан змоу Ахра Абыхәба. Аҷкәынцәа хәыҷқәеи аӡӷабцәеи изгаз рҟынтәи хәҩык аиқәаҵәақәа амаҟақәа змаз роуп, убригьы ааигәа абри ииасыз ашықәс ааноуп ианранашьаз. Убри ката инаҵшьны изысҳәо, убри аформальный комплекс ҳәа иахьӡу убри хәыҷык иаҳцәыцәгьан аԥсуаа еснагь, избан акәзар, абри асеминарқәа иҵегь аарласны аибабарагьы убри хәыҷык иҳагын, аха даара ицәгьамкәан рхы аадырԥшит. Иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра аспорт иазалнахит 23 миллион аԥара. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рхаҭарнакцәа аиндаҭларақәа ирылахәуп аҳәаанырцә. Ари абиуџьет ианазымхогьы ыҟоуп, убри аҟынтә аицлабрақәа ахьынӡахадароу ала еилкаахоит уахь аԥара ақәырӡра аԥсоу иаԥсаму. Ари абиуџьет ианаҵанамкуа хәыҷык ианыцәгьа-цәгьоугьы ыҟоуп аҭагылазаашьа, аха аиҿкаара иҵегь еиҳа ирџьбараны, ицаша, имцаша, иарбан уровню соревнованиақәа ҳхы иахьаҳхырхәогьы убри зегьы ҳазхәыцыр, ицәгьамкәан ус ауртә ҳаҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы агәырӷьара хәыҷык ҳаҟәыҵт, аӡә диааир, убри шьыцроума, егьума иҳахьыз сзеилкаауам, аха еиҳа хәыҷык ҳаибапатуны ҳаидгылогьы убри аҟазшьа, иара аспорт аҟазшьа иамоу убри хәыҷык иааҳрыԥшыр ҳәа ицәгьамызт сгәы иаанагоит. Хәыҷык са схы арҟаны абри ҳаспонсорцәагьы ишыцәгьоу зегьы еилыскаауеит, аха хәыҷӡак ахьаԥшра аҭахуп, избан акәзар уаҵәы, уаҵәашьҭахьтәи ҳԥеиԥш, абри иахьа ҳхәыҷыҷақәа иҳааӡо агәабзиара хәыҷык рыманы, ахыбзиара рыманы, убри зегь ҳнапы иануп, зегь ҳаидгыланы ҳаицхыраароуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, акарате ду афедерациа ахада Ахра Абыхәба излеиҳәаз ала, Аԥсны еиуеиԥшым аиндаҭларақәа мҩаԥыргаларц алшарақәа ҟалоит ҳаԥхьаҟа. Уи еиҳагьы ҳтәыла адунеи аҿы еицырдыруа иҟанаҵоит. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, ажәа лаҳҭап Асида Саӷариаԥҳа. Ҳазҭоу амзазы ҳаԥсуа спортсменцәа ааԥхьара рыман Ростов имҩаԥысуаз Косики акарате азы аспорт ахь ҿыц зшьаҿа еихызгаз рыбжьара атурнир. Уи иалахәын хҩык ҳкаратистцәа Дмитри Адлеиба, Нарҭ Арсалиа, Нестор Қацәба. Аԥсны акосики карате афедерациа ахада азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба излеиҳәаз ала, ҳаспортсменцәа хымз иреиҳамкәа зҽазыҟазҵоз роуп уаҟа иқәгылазгьы. Афинал азбжаҿы еиқәшәеит ҳаспортсменцәа Нестор Қацәбеи Нарҭ Арсалиеи. Азеиԥш ихшьалақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Нарҭ Арсалиа, ахԥатәи Нестор Қацәба. Афедерациа ахада иҳәеит, косики карате ҳазҭоу ашықәсазы ааԥхьарақәа маҷымкәа ишрымаз, насгьы уажәы ааигәа имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҿы қәҿиарала ишықәгылаз ҳкаратистцәа. 2017 шықәса рзы, нас, ашықәс даара ишықәс маншәалан иҟан ҳа ҳзыҳәа. Ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп, урысшәа уҳәозар, календарный план международной организации Косики каратэ ҳәа, убра ҳаргьы ҳалахәуп убри аорганизациа. Уа уажә 2018-тәи ашықәс азыҳәа ҳара ҳзы даара ауадаҩрақәа ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп, избанзар, абжеиҳарак аицлабрақәа зегьы атәым ҳәынҭқарроуп иахьымҩаԥысуа. Европа ачемпионат ахь ааԥхьара ҳамоуп, Латвиаха, уахь ҳцара даара иуадаҩхоит, иара ҳнеиргьы, ҳара, нас, ҳфедерациа алахәуп адунеи зегьтәи Косики каратэ захьӡу афедерациа, аха убра уаннеилак, агарантиа урҭаӡом Аԥсны ахьӡала ушықәгылоу ҳәа убри аҟынтәи, аҩыза ақәҵара ҟаҳҵеит, нас, уахь агарантиа ахьҳамам, Аԥсны ахьӡала ҳақәгыларц алшара ахьҳамам, убра ҳшымцо ҳәа. Азеиԥш спорт классификациақәа инарықәыршәаны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ақәԥаратә хкқәа рфедерациа иреиҳау аҩаӡарақәа ахьдырҳауаз Игнат Варданиа, Дмитри Дачиа, Владимир Габуниа, Саид-Лорд Кипаниӡе иранаршьеит пауерлифтинг ахказы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ. Ԥхынҷкәын 12 инаркны 16-нӡа Армавир ақалақь имҩаԥысит Урыстәыла иахьаҵанакуа Аладатәи афедералтә округ асамбо аԥхьахә агаразы ачемпионат. Уи еиҿкаан ақәыԥшцәа рыбжьара. 314-ҩык злахәыз аиндаҭлараҿы иқәгылеит ҳаԥсуа қәԥаҩцәагьы. Иара убас Краснодар, Ростов, Астрахань, Волгоград, Адыга, Ҟрым, Севастополь ртәылақәа рҟынтә. Аҿар ирыҵаркуаз 72 акатегориа рыбжьара актәи аҭыԥ аанылкылеит Гаине Петикиан. 90 кьылаҿы еиндаҭлоз арԥарцәа рҟынтә аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ зырҳахьоу Инал Гаделиа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара 52 кьыла рҿы еицлабоз ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Анастасиа Погосова. Араҟагьы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ лырҳауеит. 80 кьыла зкапануз рҿы ахԥатәи аҭыԥ лгеит Ирена Адлеиԥҳа. Иааиуа ашықәсазы ҳаспортсменцәа ирзыԥшуп Урыстәыла аԥхьахә агареи уи еиҳау аиндаҭларақәеи. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Шәача ихыркәшахеит тхэквондо ИТФ азы иаарту аԥхьахә агаразы аицлабра. 200 алахәылаҩцәа рыбжьара 12-ҩык Аԥсны ахаҭарнакцәа ракәын. Араҟа еиндаҭлозгьы 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 10 шықәса иреиҳау ракәын. Азеиԥш ахьшьалақәа рыла актәи аҭыԥ аанылкылеит Зарина Хәмаритова, аҩбатәи Роман Меликиан, Никита Кохан, ахԥатәи Вероника Чакариан, Арсени Цвых, Енвер Отырба, Алиса Барановская. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Ҭемыр Барцыци Нугзар Ҭарчнааи. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз!